mayam punamak khuning ka ka duna bol yengnarami aduga mi amadi guard ki machin mayada handuna yengdagi tawrami miyoi punamak adumna handuna yengnarami guard ado sauduna makhun aduda lathi namjalammi aroibada chawbagi makhun aduda namsallubada lathi ado phaduna thidoklammi aduga wala do thugaina manungda changlammi guard na chawbabu phaduna mapanda hundoklammi matang aduda chawba manungda changbagi lambi ama urammi mak nungama poraktuna guard aduda piri hairga manungda bol yengba changlammi manung changlaga mak migi sit amada phamjalloi maduda phamba nungaitabade amada mu chatuna phamloi adubu mayang mangda miyoi ama laktuna phambade magi tupi duna karimta uba phanglamde chawba miyoi aduda tupi laktho hairami nupa aduna tupi lakthorakpada magi masamduna hena karimta uba phanglamde chawba sauningduna tirmarama paiduna masamado kakthallammi aduga nungaina bowling lammi matang aduda cold drink on balaklammi chawba sumyam laisallammi aduga makhum hangba yadabadagi nupa amagi mayada namsanduna hanglammi aroibada gad ado changlaktuna mabu mapana hundoklammi